first put her for the mood. Okay. The mood now, if na only to touch her or to romance her, for too like am pass. Okay, then. But no be that kind thing she dey talk. Na wetin na, make I get you. This girl dey tell me say make me dey lick her armpit. That kind mood sef dey for somewhere? That's a normal thing na. Ah ah, bros. Is that what you cannot do? You dey hear am? Hello, ladies and gentlemen, it's your boy Prince Ubi. I'd like to say a very big thank you to all of you that have been sharing and commenting on our videos lately. May God bless you mightily in Jesus' name. In my west time side me is a young man. He came a very serious matter, like, well, no be serious matter carry am come. Today na very nice one. He say he wan surprise him girlfriend. Say make I just come cover this whole event. Na make him call me o. Say he wan surprise him girl. My guy, abeg tell my audience the thing you tell me. Eh? Omo, I get this surprise package wey I wan carry give my girl. Like, because of wetin she don do for me, I wan surprise her. My girl too dey wonderful. Wow. Okay, see this, if you see this surprise, eh? No worry, when she don come, eh, she go see the surprise. Make she first come first. But bro, me dey anchor this thing with you now. You no go just, me dey come cover am. At least you go give me hints now, make I know. You wan engage this girl? Na birthday gift you wan give her? Wetin be the thing you wan give her? Make I know. No, this one na private issue. Na wetin she come first, I go fit talk am for your front. Bro, this thing how you dey do, e dey burst my head. This one na surprise package o. At least you go tell me now, make I know, make I no go just waka mumu waka. You know wetin I dey mean. No. At least now you go say, okay, see o, make I wan just, I get this gift to arrange for her. I wan just give her, make I know how she go respond towards the gift. I wan just, now be the thing now, okay, I wan engage her. So me say I go know the kind of setting I go set, dey wait for the girl. So why not just give me hint about the whole thing, make I know now? No, I no wan tell you about the whole thing. See, I no wan tell you anything till this my girl come. See, I just wan make you invite her. See, make she just come. This package, e no be shy package o. Yeah, bro, make I go, I hope say na something good, because this one dey tell me say you no wan tell me. Na life this thing I dey do o. People dey watch, I get audience wey dey watch. Make dem dey watch. I no want something bad. I hope no be something bad wey you wan do. No be something bad. Eh, because me, I dey fear o. But thank God say we dey for where people dey pass. If you do anything, I go still get you arrested. If na something wey go warrant go the other side, you go go prison o. No wahala. Yeah. Make she just come, make she just come. So how long you with this girl don dey wey you wan this? How long you with her don dey? We don dey, like, na my serious date. Like, I wan surprise her, yes, and na today I wan really surprise her. Since I never surprise her before. You don tey you dey plan this surprise now? We don tey I don dey plan this surprise. Ah, omo. Ah, I just hope say the thing goes well o. Ah, if to say now you tell me, if to say you say you wan test your girlfriend, you wan engage her, ah, all those ones. But since you say na surprise, I hope say surprise, we get two kind of surprise. Either good surprise or bad surprise. But I hope say na good surprise o. Na good surprise. Okay o, baba. Okay, guys, una don hear wetin dey talk. I dey ask am since say which kind surprise you wan surprise this girl. He say na just surprise, make I just help am call the girl, make she come outside, make she just come take the surprise. Say he want make the thing dey public. I go help am do am o, but if he do anything wey go against my TV station, I go get am arrested, and that be the thing. So guys, just stay tuned and watch it, and don't forget to drop your comment and share the video below. Thank you. Okay, guys, finally he don call him girlfriend and she say she dey come. So I wan just witness this surprise package wey he say he get for him band, because I don dey ask am since, he no wan tell me. So I just dey look o, wetin concern me, and na my work I come to do. I just hope say everything go end well. Eh? Yes. All right now. So as we don call her, wey she say she dey come, make we wait make she come. Make she come, make I see that package. Sweet surprise package now I wan give her. Make she just come. Make I see the surprise. Make we wait for her. Hi, babe. How far now, babe? How are you? Fine, fine. How your side? I'm good. Why did you call me out here? No, just dey this side first. Who is he? Dey this side first. Na my person. Okay. Dey this side. Ready? Thank you. What's up? Hi. The reason why I call you come here be say I wan make the public hear am, because I no wan talk am private. Eh, I wan make everybody know am today. See, babe. What's that? See, I don tire for relationship. I don break up with you like this. Why are you breaking up with me like that? I don tire. This kind relationship, I never see am before. Bros, wait first, wait first. Sorry say I cut you. Which kind break up na so dem dey serve break up? Bros, I don't understand. You never see, bros, the kind relationship wey me and this girl get, na only me and she na understand. Na so dem dey serve break up. You just call the girl come outside from house. Now you dey tell her say na it's over. I say make I call her come public because I no fit tell her private. This thing don dey bother me for my heart. E don tey. I say today, ma, just, which kind of relationship be that? How will you just be breaking up with me like that? What's all this? Me sef, I wonder na so dem dey take dey break up with person. I don tire, I don tire. How will you call me out in front of somebody and telling me you're breaking up with me? Why? Which kind relationship be that? Bro, why you go just break up with this girl like that? This girl do you something? Bros, you no go understand. This, later don face all this relationship, bros. Wetin happen? Explain, make we get. Wetin you think make you just go call girl like that, dey break up with her? Is it because you want to break up with me, you called me out here? Na im make I call you come here. You cannot just talk about it at home. No, this one no be home matter. Why? This one na public venue like this. Wetin happen now? Yeah, explain, make I get you. Bros, inside this relationship wey me and this girl don dey, we don dey for 1 year. Okay. For this relationship. Okay. But I no know how come wey be say this girl now, for me and she to come wipe now, she dey come tell me say before I wipe her, say I go first make her dey in the mood. Make her dey in the mood first. But na normal something na, eh? Na normal something. Before you go wipe some person, you know say if the person no dey in the mood, you know, e go hard you to penetrate. So you need put the person for mood so that e go fit enjoy the thing na. Bros, this mood wey I dey talk, if na only romancing mood, I for too like am pass. Or say na only touch touch, I for like am pass, but no be that kind mood now. Then what? This girl wan frustrate. Which kind relationship be this? I no understand. I no understand. I don't like this thing you're doing o. You're bringing out our relationship. Na only me dey do relationship for this country. Babe, I don't like it. I don't like this. Bro, I no understand na. Explain, make I get you. Make I get you. Wetin be the thing? Bros, see this my girlfriend. I no believe at all when she come up with this idea. I no believe. Could you believe that this girl, me and she now, I don dey even enjoy this thing like the thing don make me sick. So tey I even go hospital come back, she wan come still continue the same thing. So I say no. I say no, I no fit again. Wetin be the thing wey she dey do with you? I gats carry this matter come public, come report this matter. I don tire for relationship. Ah ah, na by force. I don tire like this. Wetin be the thing na wey she dey do wey you no like? Exactly. What's that? Bros, no be small kind thing o. Before this girl now, this my girl, me and she wan wipe now. She say before I go wipe her now, I go first put her for the mood. Okay. The mood now, if na only to touch her or to romance her, for too like am pass. Okay, then. But no be that kind thing she dey talk. Na wetin na? Make I get you. This girl dey tell me say make me dey lick her armpit. That kind mood sef dey for somewhere. That's a normal thing na. Ah ah, bros. Is that what you cannot do for me? Sorry, say I dey laugh. The thing just funny for me. You dey hear am, abi? Wait first, calm down, calm down. Calm down. This girl wan kill me. She wan kill me. Wait first, bros. Is that why you brought me out here to embarrass me? Madam, I'm coming first. Say before you go put, before the only place wey dey put her for mood na to suck armpit. I dey tell you that kind smelling place. Hey, Jesus. Babe, I don't like it. Bros, wait. So before you dey do am, I don dey do. See, I don tire. I don sick, resurrect. This girl still dey, she wan come kill me. You cannot just talk about it at home. You brought it outside. I don't like it. Madam, wait first na. No, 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 no. This one don pass house matter. Madam, wait. You mean say na only that place dey turn you on? Na wetin I want be that, and that's what I want him to do for me. That's the only thing. Exactly. To suck you for. Exactly. This girl wan kill me. Bros, wait. If you just explain, give me when you dey do am, how she dey feel, how you dey feel, make I get you first. When I dey do am, she dey feel well, but me now. She go dey moan, dey. But me now, the reason wey I dey, oh, with this thing wey I dey do, she say, oh, bros, you say reason am na. If na your girl, I go feel. Can you see what you're doing? Ah, madam, wait now. Wait, this thing, why you go say na that of all places? What if it was your sister? You will bring her out like this. For all places for your body, na that place dey turn you on. Exactly, that's it. That's the only place that turns me on. I say this girl wan kill me. Hey, Jesus, God. Which kind relationship I come go enter? Wetin dey happen? Ah ah. Wetin dey happen? No be me be man. Omo, na today be the first day I dey hear this thing. Most girls dem go say na their breast, their nipple na dey turn them on. But your own say na armpit. Ah ah. Madam, who does that na? Please, I don't like the way you're talking to me. That's what I want. And he's my boyfriend. He should do it for me. Ah, you dey hear am? Say make I dey do am for her. Hey, that means I don die now. Sorry, sorry. Kill me. I'm sorry for just for relationship, bro. Hey, so bros, this thing dey worry me. Na make I dey, I no fit see, bros. I dey vex like this. So for the 1 year now, you don dey endure am till this extent. See, bros, I don see. I don too endure now. Why didn't you talk about it at home instead of bringing it out here? I no fit tell you for house. If for tell her for house now, for house when she bringing me out to somebody for tell her. To embarrass me. It doesn't make sense. Sorry, sorry, no vex. I get your point. She suppose vex. Eh? But bro, you say for tell this girl for house, say, see Obani, as a matured guy wey you be, suppose tell her say, girl, see, omo, exactly. This place wey they say make I dey suck before e dey turn on. I no dey like am. So if you no suck there, she no dey gree allow you wipe. She no dey gree allow me wipe. She say, see, I go turn her on for there first. Which kind relationship you know how sweaty and smelly that place dey be na? Why you go allow man say na that place dey turn you on, make him suck am first? I say this girl go fit kill man. It's not smelly and sweaty. I will have to wash it before you do that. See this girl. It doesn't still make sense now. When na me be a man wey I dey spend, and that's what I want. Dey do this one, dey do that one. There's no other way I can be turned on. That's the only thing. Church, Jesus. You dey hear am? You dey hear am? Ha! This girl wan kill me. She wan just kill me. Na make I say make I carry surprise package come give her today. Bro, okay, but me sef, I come dey surprise her. The surprise wey you serve her, e no only surprise her, e surprise me sef. Because you tell me say you get surprise package for her, you no tell me say na break up. Now you come shock me sef. So bros, like this now, you say you no wan do again. I no want again, eh. I no want again. Madam, you dey hear your guy, he say he no wan continue again. Say he don sick, come back, he still want make he continue the same. You know it's not hygienic for person to dey suck armpit now. Yes na. Why person go dey suck armpit? We should have just discussed at home. No, nothing like discuss at home. This one na here like this, e go just stop like this. Ah, God. No be home matter again. Madam, no vex, him bring the matter come outside. I don try, I don try. Maybe he dey feel shy to tell you for house, na make him come here. No vex, abeg. I say she go kill me one day. We talk about every other thing, so why not this? Bro, when you first go razzle the girl, we no dey there. Some kind things make we dey handle am as man. That one dey, that one dey. For tell her for house make she know this kind thing. Now you don come dey embarrass the girl for outside. Madam, but no vex, abeg. You sef, you need change this habit. Eh? Of all places, you other place no dey. I no say na, I think say you go tell am say make dey suck you. That one sef, try do this thing. But now na armpit. Armpit. Eh? Which kind thing be that now, madam? This kind relationship, ah, ah, I wan carry work. Na him say he no wan do again. I no wan do again, eh. I no say I no wan do again. I no wan do again. So, oga, you know, what if she go change? She go stop that. How she wan carry change now? I will change, please. You go change. You. If it's because of that, please, I'll try and change. My bros, as you don dey do am since say you no like, as a matured guy, you go need tell her na. I think you told me about it earlier. I would have tried my best. See, bros, before I wan wipe her, she no dey even allow me touch her body dem sef. She no dey allow me touch her body. She no dey allow me touch anywhere. Say I go first turn her on first. You don't have to be doing that. Na generator. Okay, please, I will change. I go turn you on na generator. Ah, ah. Bro, I for say make you. Na only me don dey relationship. I for say make you give her second chance o, to try see, but if she say make you suck there again, no do am. Madam, if you say make him suck there again, I'll tell her make you no do am. Which kind thing na? Which kind thing? Una sef, eh? Una go dey come up with nonsense, nonsense idea. I dey tire o. Eh? All these girls dem. You go tell am say make him dey lick your leg before you go turn on. See, see. Which kind nonsense thing na? Girl wey be say my money, I dey give her everything. Ah, ah. Baba, abeg, if you just, abeg, no vex. Bro, it's a reason na if na your girl na, oh. But you sef as a man, if you don suppose tell her this thing earlier on, na than bringing it outside. Eh? So wetin go happen if you still give her chance so that she go change? There is still chance of changes now. I fit give her chance now. I fit give her chance, but make she no come up with that kind idea again. I don't know whether na her friends na she go follow, wey dem don give her that kind idea. I don't know. All right, now, mo go corner, mo go sort everything. This kind relation.